dreams can be a reality now. Grab the chance to serve your state as a journalist. Send your CV to cvdy365@gmail.com. Call us at 7099033602. Join the fastest growing news network of Nagaland. Keep watching Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter. Welcome to Nagaland TV. Sob manu ke Nagaland TV te swagat kore. Hello and welcome to Nagaland TV. Let's look at the top stories for now. Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi la naam Rovinyo Lama. Apni khan sai ase NLTV Roundup News. Itia moi headlines puribo. Rabindra Chandra Baruah, India Railway laga former officer, Guwahati te bimar para murishe koi kena jani paishe. Chandra Baruah to North East para first ase IAS Elite Service te qualify hobole. Naga first Bollywood playback singer NK Naga Sunday Bharat Mahotsav te India's Youngest Masterpiece Award music field te paishe. Etu award tu Switzerland laga Zurich shehar te dishe. Kohima Third Biennial Conference cum General Meeting te NDMSA President David Jemu para jun manu janta khan nimite kam kuri ase, tai khan ke mon di kene kam kuribole hosla bari kena kotha kurishe. Assam Police aro Border Security Forces, BSF, mili kena 27 November Assam laga Karimganj district te rupees 13 crore laga contraband yaba tablet dhurishe koi kena jani paishe. Prime Minister Narendra Modi para Sunday te monthly radio program Mann Ki Baat laga 83 episode te desh ke address kurishe. Etu tu second last edition hobo etu saal karne koi kena janaishe. Chinese Army para Eastern Ladakh sector osor te military infrastructure upgrade kuria opor desh bishi chinta te ase koi kena janaishe. Eta news details puribo. Bamboo Heritage Hall Kisama Kohima te International Tourism Mart manaishe. Etu program te welcome and introduction to Additional Director General Rupinder Bra para koishe. Etu program te Nagaland mili kena eight North East state para presentation dishe. Nagaland laga presentation to tourism laga Commissioner and Secretary I Kido Zimomi para dishe. It's my honor and proud privilege to stand before you to present my state, Arunachal Pradesh, the easternmost state of the Northeast state. Respected Secretary Tourism, Government of India, Arvind Singh Sahab, Madam Bra, ADG, Ministry of Tourism, Commissioner and Secretary, and my friend Zimomi Kito, Government of Nagaland, all the distinguished guests, all the delegates coming from different parts of the country, particularly of Northeastern region. I'm very fortunate to be here this morning to present to you about my state. This is my first time attending ITM, after being given responsibility as advisor tourism of my state, I feel honored to be a part of tourism ministry. It has a vast area. It cannot be covered within 10 minutes, but I'll try my best to cover whatever presentation has been made before you. Arunachal Pradesh is the largest state in the northeastern region. It has more than 83,000 square kilometers of its area. Arunachal Pradesh is also known as the land of rising sun. Nagaland Directorate Ministerial Service Association, NDMSA, para Capital Convention Centre Kohima te 27 November te third biennial conference cum general meeting thakishe. President NDMSA David Jimu para tai laga presidential address te sob public servants hoi kena kam kuria ke ki kam dikhi kena ase, etu tu bhal para mon di kena kuribole janaishe. General Secretary NDMSA Kehipu Siphe para tai laga report te janaishe, NDMSA to 30 July 1975 banaishe, aru association cadre member khan te directorates, LDAS, UDAS, assistant superintendent, superintendent aru registered to 1480 members, 62 directorates office Nagaland para ase koishe. Itia to UDAS khan 470 post ase aru LDAS laga 681 post ase koi kena janaishe. Office bearers 2021 para loi kena 2023 tenure karne nutun members janishe, tate I Lalusenla Jamir, Superintendent PHQ ke president uthaishe, aro Sendang CHO, UDA Labour Commission ke vice president chuni kena janishe. Naga first Bollywood playback singer NK Naga Bharat Mahotsav te India's Youngest Masterpiece Award music field te paishe. Etu award to Switzerland laga Zurich sheher te dishe. NK Naga to first Naga Hindi singer ase national level te, aru tai laga patriotic gana khan karne tai ke award dishe. Switzerland te Bharat Mahotsav Festival te NK Naga para jai kena Nagaland represent kurishe aru tai laga award winning gana Bappu event te gana kurishe. Event to Ministry of Cultural and External Affairs of India aru Confluence NGO para milai kena host kurishe. Meenakshi Lekhi, Minister of State for External Affairs and Culture, event te special guest thakishe. China para tai khan laga military infrastructure upgrade kuria opor India para chinta hoi ase koi kena janai dishe. India aru China para border laga opor log pai kena kotha kua samai Chinese army para Eastern Ladakh sector osor te military upgrade kuria opor India bishi chinta te ase koi kena janaishe. China para notun highway banai ase aru rasta khan connect kuri ase aru LAC laga osor te army camp khan notun banai ase aru heavy weaponry bi notun dhali kena thaka toh dikhi paishe. Chinese army para tai khan laga air force dangor kuribo nimite infrastructure banai ase aru itu toh America aru alag desh laga satellite para nadhuribo hisab te banai ase. Dimapur Government College laga ground te SPCA Winter Fest laga dusra aru final din thakishe. Etu program tu 27 November para shuru kurishe aru 28 November te khotom hoishe. 27 November laga program te trained dogs khan para performance dishe. Aru etu piche te dog show thakishe. 28 November te dog laga fashion show thakishe. Aru etu piche te alag alag artist khan concert te perform kurishe. Program laga bhal jankari lobole ahibi, ami khan etu laga khobor huni sabo. SPCA is a short form of the Society for the Prevention of Cruelty to Animals Act 1960. Yeah. And so, like, etu kiman district te ase na, all Northeast or Nagaland, enika kinka, kiman tok spread hoina ase? Actually, as per the law, every district is supposed to have an SPCA, but I've not heard of any district that is active in Nagaland. I think Dimapur district is the only active one. And I hope the rest of the district will follow suit and the same will be formed and activities will take place, like we are trying to set up an example to bring about awareness in the whole of Nagaland. So what about the other states of Northeast? Not heard about it. I've been trying to inquire, but I've not got any definite answer from anybody so far. So this is the first program of SPCA, I think, like this kind of events. So how was your experience, and say something about this program? Oh, I'm very, very happy to see such a good turnout, especially being the first time. And I hope in the future, you know, we'll continue to have and maybe have better shows and lots of things. And I can see that a very good turnout, in fact, and I'm very happy about it. And it really inspires us, and we're privileged to have a lot of people coming from outside also, from Calcutta, Guwahati, Shillong, and I'm very grateful for them because they've also sponsored us. Yeah. So, like, 9 International Tourism Mart Northeast Region laga inauguration thakishe Saturday din State Banquet Hall, Chief Minister laga ghor te. Etu mart tu Pradesh laga sorkar para Desh laga sorkar logote mili kena Azadi Ka Amrit Mahotsav laga naam para organize kurishe. Chief Minister Neiphiu Rio, Minister of State for Tourism and Defence Ajay Bhatt aro Nagaland MLA and Advisor Tourism H Khehovi Yeputhomi para mili kena inaugurate kurishe aro etu toh November 27 para November 29 tak thakibo. Rio para koishe Pradesh para first time tourism mart host kuri ase aro etu opor khushi janaishe. Laga Residential Conference Hall Kohima te Saturday din sham 6 baji te etu opor ekta press conference bi thakishe. International Tourism Mart to domestic aru international market te region laga tourism potential highlights kuribole ase. Etu program te 300 opor sorkar official, industry stakeholders aru local participant bhag lobole ase koi kena jani paishe. Means a great deal to us, especially in these challenging COVID times. The Ministry of Tourism, along with the northeastern states, has been organizing international tourism marts to promote the tourism potential of the northeast region of India. This is the biggest travel and tour networking event in the northeastern region of the country. The rich natural beauty, serenity, and exotic flora and fauna of northeastern India are invaluable resources for the development of tourism, especially ecotourism. The region is endowed with diverse tourist attractions, and each state has its own unique feature. These attractions are scattered over the entire region and are largely located in remote areas within a highly fragile environment. These attractions and the people of the region constitute rich tourism resources. The facilities for tourists to stay, for food, shopping and entertainment are improving every day, and we have seen improvement over the number of years as we have been conducting the mart. Travel and tourism is one of the world's largest economic sectors, creating exports, jobs, and prosperity around the world. And Indian tourism sector has emerged as one of the key drivers of growth for the Indian economy as it rebounds after the COVID pandemic. We are all facing this challenge, which has severely impacted the world as a whole. And the Ministry of Tourism, under the leadership of our Tourism Minister and Minister of State, along with our stakeholders, we are trying to work constantly to support the sector. कुछ लोगों के मन में ये विचार आता है कि ये पहले क्यों नहीं हुआ, अब क्यों हो रहा है, कहां-कहां हो रहा है। देखिए, माननीय प्रधानमंत्री जी ने लाल किले की प्राचीर से कहा था कि Assam Police aru Border Security Force, BSF, mili kena 27th November Assam laga Karimganj district te rupees 13 crore laga contraband yaba tablets Thursday te dhurishe koi kena jani paishe. BSF para koishe itu drugs laga market value te rupees 12.96 crore laga ase aru 2.59 lakhs yaba tablets kinti kuribole parishe. Etu drugs to Purba Balia area, Nilam Bazar village, Karimganj district, Assam te joint operation kuria samai dhurishe. Etu case laga opor manu ekjon ke giraftar kuri kena ase koi kena jana di ase. Indian Railways para Manipur te world tallest bridge pier banai ase. Etu construction to 111 kilometer long Jiribam to Imphal railway project logo milai kena banai ase. Project laga maksad to Jiribam Imphal railway line to Manipur laga capital te connect kuri kena desh laga broad gauge network ke connect kuribole ase. Bridge to 141 pier height te banabole ase aru itia Europe laga Montenegro Malak Rijeka viaduct laga 139 meter records par kuribole ase. Project laga chief engineer para koise, etu project to December 2023 te khotom hobo aru 12 kilometer laga first phase to commission kuri kena ase. Chief engineer para janaise, etu project te rupees 374 crores nishina jabo koise. Monday Parliament winter session naha agete Modi led central government para all party meeting matishe Sunday din. Aru etu to Prime Minister Narendra Modi para chair kuribo ase. Etu meeting lua to session aru alag business laga agenda discuss kuribo nimite ase. Vice President M Venkaiah Naidu khan Upper House of Parliament chairman ase, tai para bi Rajya Sabha floor leaders khan laga meeting rakhishe Sunday sham te. Etu bi winter session opor kotha patibole. Inika meeting khan rakha to parliament session opor te bhal para kam kuri kene ja nimite rakha laga ase koi kene janishe. 17 Lok Sabha laga seventh opening session te etu bar politically significant thakibo aru central sorkar para bi farm laws hatai dibole laga bill pass kuribo koi kene janaishe. Kongthong laga bosti manu khan para Prime Minister Narendra Modi nimite special tune ekta compose kuri dia opor Meghalaya laga CM Conrad Sangma para Narendra Modi ke Twitter te share kurishe. Chief Minister Sangma para koishe, itu gana to Modi aro Government of India laga effort para Kongthong bosti to tourism destination hisab te promote kuri dia nimite bosti manu khan para khushi pai kena PM Modi nimite gana to compose kurishe. Prime Minister Modi para Kongthong laga bosti manu ke gana banai dia para bishi khushi ase aro India laga sorkar para Meghalaya to tourism potential kuri dibole fully committed ase koi kena Twitter te tweet kurishe. Former Indian diplomats aro Mizoram laga renowned writer aro song composer L Keivom Delhi te bimar thaki kena morishe koi kena jani paishe. L Keivom to 82 saal lamba thakishe aru tai cancer bimar thakishe koi kena jani paishe. L Keivom to 1939 te Manipur laga Churachandpur district te jonom hoishe aru tai Hmar tribe laga ase. Tai DM College Imphal para graduate hoishe aro 1966 te Guwahati University para history subject te master degree loishe. 1970 te Keivom Indian Foreign Service join kurishe aro tai alag country khan te posted thakishe. Keivom laga 82 years jivan thakia samai tai 22 kitab likhi kena publish kurishe aro 150 nishna gana compose kurishe. Keivom laga literary work nimite award bi bishi jitishe aro ZO unification nimite kitab bi bishi likhishe. Tai laga sobse popular kitab to Zorem Kawelt ase koi kena jani paise. Jharkhand Police para Sunday te tinjun ke dhurishe ekta Kashmiri traders opor hamla kura nimite. Hamla kura opor 34 saal Kashmir Pradesh te gorom kapra bigai para complaint launch kurishe koi kena jani paise. Saturday te 25 manu ahi kena tai ke mara shuru hoishe aro Ranchi laga Doranda area laga traders khan bi ahi kena tai ke Jai Shri Ram aro Pakistan Murdabad tai ke jabardasti kobole dishe koi kena jani ase. Etu hamla te charjon bi jokhom hoise aru Kashmiri traders khan para hadsa opor te complaint kura thaka video to Twitter te share kuri kena ase. Chief Minister Hemant Soren para video te retweet kuri kena galatkars khan opor te action lobole koi kena likhishe. Prime Minister Narendra Modi para Sunday te monthly radio program Mann Ki Baat laga 83rd episode te desh ke address kurishe. Itu tu second last edition hobo itu sal karne. Modi kotha pata samai desh laga sipai khan ke Navy Day aru National Flag Day namania age te salute dishe. Modi para security forces khan 1971 war laga Golden Jubilee namana age te salute di ase koi kena janaishe. Tai para tinta competition, Deshbhakti ke geet, Rangoli aru Lori te hissa loa aru tayar kura opor contribute kuribole koishe. Prime Minister Narendra Modi para tai laga responsibility janai di kena koishe, tai laga prime duty to desh laga janta karne Pradhan Sevak hobole laga bhabna ase. Tai para Ayushman Bharat Digital Health Card aru itu laga advantages khan opor te kotha patishe. Itu piche te Modi para startup laga era and Indian ke kisim kisim project para global footprint banabole laga bhabna bhag kurishe. Akhri te Modi para janta khan ke SOP chulai kena bimar para savdhan thakibole kotha koishe. Sacred India gallery, इस नाम से एक art gallery भी है। यह गैलरी ये भी एक दिलचस्प इतिहास है। वो नाले में तब्दील हो रही थी। इससे किसानों के लिए सिंचाई का भी संकट। Olop din age te nutun COVID-19 variant Omicron South Africa te dhura piche te European desh khan te bi itu virus Saturday te dhura janishe. UK te duita cases dhura piche te Saturday te mask lagabole aru international arrivals khan ke test kuribole laga aja ulai dishe. Germany aru Italy te bi itu cases thaka Saturday te confirm kurishe. Belgium, Israel aru Hong Kong khan te bi itu variant travelers khan te dhurishe. Australia, Brazil, Canada, European Union, Iran, Japan, New Zealand, Thailand aru United States khan para Southern African desh khan te jabole mana kuri ase itu nutun variant ke transmit nakuribole. National Cadet Corps, Youth Wings of the Indian Armed Forces, aru the largest uniformed youth organization in the world para 73rd anniversary manaise Sunday din te. Report pa hisab te pura desh laga cadets khan celebratory event participating in marches, blood donation camps aru alag social welfare program te hissa lobole ase. Itu khas din mana opor te young cadets khan laga all round self development nimite multi-faceted activities para contribute kure. National Cadet Corps occasion te Defense Minister para tai laga tweet te cadet aru ex-cadet khan ke badhai janaise. Tai para itu bi janaise, NCC laga multi-faceted activities aru varied curriculum khan para unique opportunities de India youth khan ke aru tai khan ke modot di kena tai khan laga jivan te discipline aru patriotism shikhai koi kena jani paise. Supreme Court aru Parliament NJAC Act mix kuri dia piche te, judges selecting judges collegium system hatai dia piche te, President Ram Nath Kovind para Saturday din te ekta nutun fresh momentum dishe All India exam para grassroots level judge chuna nimite. Aru itu selection method aru suggested nurturing ke reform kuribo nimite dishe koi kena jani paise. Kovind para koise judge selection process to ekta pertinent issue ase aru itu to independence of judiciary nadhali kena attempt kura laga ase. Tai para itu kotha to Constitution Day valedictory functions Vigyan Bhavan te lua homai te ase. Bharatiya Kisan Union leader Rakesh Tikait para Sunday te kisan khan karne minimum support price opor aja banabole sorkar ke janaise. Tikait para Kisan Mahapanchayat Azad Maidan te hissa loi kena koise, Prime Minister Narendra Modi bi Gujarat laga Chief Minister thakia samai MSP laga suraksha karne koi thakise. Tikait para Modi sorkar itia to MSP laga kotha koile pulai jai koi kene ilzam lagaise. Tikait para aru koise, kisan khan andolon kura samai muri ja khan laga ghor manu khan ke poisa di kena modot kuribole janaise. MSP, seed bill, pesticide bill, दूध की पॉलिसी, ये जो और किसानों के फसलों के वाजिब दाम हैं, इस पे, केसीसी पे, किसान जो क्रेडिट कार्ड है उस पे, ये सब मामले हैं अभी। इन पर सरकार खुल के बातचीत करे, कैसे समाधान निकाल लेंगे उस पर बातचीत करे। बातचीत करें, आप अपने मुद्दे उठा रहे हैं सर, बट मुंबई को देखा जा रहा है कि मुंबई क्यों चुना आपने और क्या? मुंबई भी देश का एक हिस्सा है, महाराष्ट्र भी। एमएसपी मिलेगा तो यहाँ के किसानों को भी लाभ मिलेगा, पूरे देश में जाएंगे हम तो, क्या प्रतिभा। Uttar Pradesh te Teachers Eligibility Test 2021 Saturday te dibole thakia papers leak hua karan cancel kuri dishe. Exam napunchia samai WhatsApp group Mathura, Ghaziabad aro Bulandshahr te viral hoishe. Report hisab Uttar Pradesh Basic Education Board, UPBEB para update exam te ahibole laga moina te hi halibo, kintu candidates fee dibole nalagibo. Police para etu paper leak hua judge kuri kena 28 manu ke giraftar kuri kena ase koi kena janaise. यार, अभी अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ हम कर रहे हैं, क्योंकि ये अभी स्पष्ट नहीं है कि कौन लोग हैं और ये परीक्षा एक महीने के अंदर कराई जाएगी। दोनों पालियों की परीक्षा रद्द की गई है। पेपर लीक हुआ है, वजह तो अब आगे जांच में स्पष्ट होगा। Round up news etu khotom hoi ase. Information update karne sai thakibi Nagaland TV.